adang pia long COVID-19 aphan ka chesong bom along pini arni koson lo. COVID-19 na kisopen Assam long kicheng si inura pran ke dam. Dipu quarantine along ta bang sirkep pleng tang lo. Kardom pini prime tama birta long pen ilisami juli bepi nanarjik tha birtang ton pen. Pirthe adang pia long coronavirus abur pen komat kosona dera long si labang so ke so phai ingdang pon bom lo. Pirthe adang pia long COVID-19 aphan kache song pom ahut India along ta corona ki so ke long aphai kangdang bom asong si thek pon lo. Ilituma det India along non an suri trogra pharo trok sira inkora pho amuluk apang along coronavirus ki so aphai ke long birta long pon thulo. Lasu angbong apran ke dam nanga phai lake pharo hinira inkora troksi amulok aphai klang pon lo. Ghonta inkora phli angbong along pharo ner kepra bangsir kep amulok aphan corona akeso ke long aphai pangthek pon. Lasu angbong Maharashtra along rialong bangso akeso kelong pon aphairake suri isira pharo ke thomra trokebra phli anparta apran ke dam nanga phai trokser kebra nerke lasonsi Kerala alongta kiso kacholong aphai pharo ke thomra phokebra troksi apran ke dam nang lake banghini Delhi along bang pharo troksira inkoi amulok atum laso keso longpon lo anparta brangkrehini amulok atum apran dam tanglo Lapu Tamil Nadu along rialong le thotta kiso kelong pona phailake bang pharo ner kebra thom kebra phli Telangana along rialong bang pharo plira troksi kebra isi aphai kiso kelongan parta apran ke damnang inur Madhya Pradesh along rialong kiso kelong pona phailake pharo plira kre isi lapen apran ke damnang bang thom kebra ke thom Rajasthan along bang pharo plira trokebra ke thom amulok agapran along corona positive kelongan parta bang ke thom amulok atum apran dam tanglo Lason si ni hang ni rep along ri angkang COVID-19 akiso kelong lake Manipur along banghini Arunachal Pradesh along inut Tripura along inut anparta Mizoram along ri along inut COVID-19 akiso longpon lo Laso angbong kithi ke jang abelang puboy phitseta Assam along ri along bangke jangmipo achiklo ni phaisir kep arni an bang inkora sir kep amuloka phai kiso choterana berta longpon Laso angbong pen Assam along COVID-19 akiso kilong cheng inut arta ningkan trok kebra pho abangphu karitang fuizul hok borbhuya phan Silchar Medical College along se kelangpon bom angbong pen rengun edelupusi birta ribdun long Tangde donatum det kaprek abirta alongta humri dam sinan Komat koson ader along si COVID-19 ke suang thek dam bom lo Amerika ader along kiso phai kangdang pon thubom aphai lake lak plira suri trokebra nerkep angbong pen apran ke dam nang lake bang suri kre trokra pharo trokra troksir kebra isi Italia longta lak isira suri plikebra pho amulugatum corona positive ang thek longsi suri kre nerkebra pharo hinira troksi kebra sirkep amulugapran dam tanglo Lasonsi China adera longta corona positive kelong pona phai bangsuri trokner kebra isira surikre sir kebra troksi lasong bong apran ke dam bangsuri ke thomra bang pharo ke thomra bang thom kebra ke thom Iran along kiso kelong aphai suri trokebra trokra pharo hinira inkora hini bangso angbong pen kithia phai bangsuri phira pharo isira bang kep pendang lok ki ongdung adera longta bangso abur pen kiso phai lapen kithia phai longpon pusi pangthek pon News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren Assam ben kechengsi coronavirus akeso kelong dona bangphu Faizul Hok borbhuya patowe jirlo apor arong cheboy jilo Corona ke sopen kachapa jog jia phan nangli tum ko ansi kachesigiglo jongsi kachesik pona belang pulote nonama chisigignon athe e hemathi ko balong anta nangli tanglo kaprek along rialong kali non ke e hemathi ko balong amatsi corona ke sopen apran ke dam do tanglo lake hailakandi asor
Faizul Haq Borbhuya Alanglike Assam pen kicheng si coronavirus akeso kelong abang phulo lapen corona pen kicheng si kithia bang phulo Apran kedamji arta ningkan trokebra pho Faizul Haq Borbhuya Alangli phan kedam tang there pochiklo ni phaithong kepra si arnisi corona akeso angthek neponlo Laso joini tongse kot pen Alangli phan Silchar Medical College Hospital along ponsi silang pon bomlo setame patobe jirlo apor ahud Alangli kopai kelang no penajok arong chewoi juilo Assam pen kecheng si coronavirus akeso pen apran kedam joi abang phua phan Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen ningduk chipisi alangli akarjong chomring me kaparab jia phan arnam hirjumi hangpi Assam along nonamat ke bang ikora sirkep atuma phan corona keso untanglo lasong bong pen inut ke apran dam tanglo lasi pini pen amatsi nangli nili kachere mek nangji angdeng an nangli roglo athe longri arlo corona ke sawur kijum ji kalisi aphi ong nangbatu ong sonsi nangdolo News report Sarjib Kathar Karbi Anglong live Karbi Anglong Araraphan Corona ki so ki unlong le de jeaphan Karbi Anglong administration atum chirok tok asai dengponsi honthe meme corona ki so ki un non an bangsir kep abang phuatuma phan Lamding Road kilometer krehini council workshop along kapathik pon quarantine along thapon tanglo Pirthe adang corona ke so ki unploba por hot keplang ki phi mate thek reset doctor scientist aphai ki boi hok apirthe along Kaphere meme corona ki sopen apran kachapa jokne der panajok suri amone raphai apran dam nanglo Lason si India alongta nonamat suri amone kiso kachelang long jiawarsai kadure penchenglo mesen doctor scientist aphai ki jum hekpen ajok bang adet pen ki paphidun piklan Det piangkang lockdown ke doboma hut setami Karbi Anglong administration atum RDP ponsi angtan pen kewang honthe meme corona ki so ki un bangsir ke batuma phan pangthek ponsi anot kapre ka phan kap onlong le de phan pura quarantine along si bidam kok Karbi Anglong live pherang ke pen corona ki so honthe meme bangsir ke batuma phan quarantine along kebeng check abirta long si pini Karbi Anglong district adisi Mukul Kumar Saiki along an birta ke andam hut alang lina kapachin dona tengke Nonamat quarantine ki bi bangsir kep ang bongpen inutta corona ki so ang thek longpon pelang pusi nang pachini don Anparta Karbi Anglong pen angtan kachongda damatum amethang ahem kachewang long jiaphan permit mati isi website kasalam jiaphan Central Government atumsi chingwai chingsai padoponpo lapen angtan pen hem kachewang atumaphan corona ke so do ave kapang thekpon jiaphan Karbi Anglong along nonaman quarantine isi along ke ongnai bang phogep kapadopon jiaphan longpho quarantine ahem Karbi Anglong district administration atumpen pathik ponsi angtan pen hem kachewang atumaphan quarantine along kiso kelang pen chenglok kosonsi kapadojima prabjin pen chingwai ponsi pherangkiamai phapon poputa klardak alam nang pachini dun Diphu pen Rosan Hanse Karbi Anglong live Corona avur kithur pena jok det piadang along keso kangdang boma jok kedamtang thereponi phai inkora pli arni pen ni inkora si arnia pharman det piadang lockdown padoponlo Aho det piadang kangkir pinian nikret roxian plengtanglo lockdown kangpujia phan nipli anvedlo kedamtang nikre priang bong coronavirus akisopen kejok jiaphan hem jedo joisi raratum kangchir kalang it pendanglok kedo kedam kisung kado kabe chechak nanglo halapu jang mini phai krepli arnia bangke kijutsi lockdown arnilo tangte raratum kopi lokari kisopen kejok jiaphan lockdown donang langma mate lockdown padonang nelo lockdown aphi Assam sarkar atum kopi loke thempo ni inkoresi lockdown apora hut di phurong supi along ke ongdung araratum ke khroidun desi ke theklong ke ong lasi kopi loraratum kari arjusina corona virus covid-19 70 days complete হৈ গল তো লকডাউন হোৱাৰ কাৰণে আমাৰ অসমত ভালেই হৈছে আৰু আশা কৰি আৰু হ'ব লাগে বন্ধটো ফলে যাতে আমাৰ ডিফুটো এটাও পজিটিভ পোৱা নাই এতিয়ালৈকে আৰু ভগৱান কৰক আৰু হ'ব নালাগে মানে আমি লকডাউনটো আৰু মানিম আৰু আমি পৰিষ্কাৰ থাকিব লাগে চেনিটাইজাৰ কৰিব লাগে এইবিলাক আৰু ৰাস্তা ঘাট পদূলি এইবিলাক ভালকৈ পৰিষ্কাৰ কৰি ৰাখি আছোঁ আমি আমাৰ টাউন কমিটিবিলাকেও ৰাখি আছে
প্ৰশাসনৰ হেল্প কৰি আছে, ডক্টৰ নাৰ্ছবিলাকে হেল্প কৰি আছে, আমিও লাগি আছোঁ পাব্লিকৰ কাৰণে। আমাৰো মানে ছুটি নাই, ডিউটি কৰিয়ে আছোঁ, কৰি থাকিম পাব্লিকৰ কাৰণে কৰি। জংসি লকডাউন পাদোথুকক বুলতে আৰ্নিভাং কাজংদা চট আৰাৰাতুম কপিল মানপ La soprang penang tung cojor celam bom. Tenon la bang so kan kir penang tung kan ka siksak dolo. Aku cujur celang kita, ini jorong le, masuk cujur le dah lagi cujur kok. Tenon la bang so birthe dang ka thang virus pu pan ka phire me ke so taingun kang nam prat la sila bang so ke so pen ke jogi phanang ingkir ta chok lang ma mate ingkir kita chok lo nang tu mateng. Bro, tak jongsi, tu pelang tu tak kepulang ni tinggi pai widen lo cujur celang ta. Atok tak sta merong ta me tu nang kong. Semar kering nang kong ye pot so kisu. Dia. Mereka phire lo sta me phire khedar le. Idu ko join ni. দীপুপেন রোশন হানসে কার্বি আংলং লাইভ Hector engkoi sose kachutiki adevak mike chopi erajok kuthepi terang arong araratum ningduk chipisi CEM tuliram rong hangaphan kerap kachohang kuthepi terang arong rong isi araratum chirung chereksi Hector engkoi sose adevak arong chu echo songponno bangso adevak nona phik kesor mekai kai aporahut kopai kelang nodona jok kedamtang jangmi poni phai nerkep arni konatne pen merokami kacherera nahut phodun loklo mi kicho hut rong araratum kapamip dunjia phan pinangan bor ipono setami pajok dun thek thederlo Hector engkoi sosea debak mi kicho pithaya jok terang arong rong isi araratum mekri meklangpen ningduk chipisi Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hangpen kerap kelong jia phan chuningri padorinti News X report Karbi Anglong live COVID-19 ajok lockdown ki BSE kangchir kelang it araratuma phan ningkeme achokomar atum sanghan kerapajir pon bomlo Tirthe kangdang thuk corona vor pena jok India along rialongta ning korai sie phan lockdown biponlo Wangso lockdown ki bipona por hut jasement ki dukilak araratum kicho nonglepen penangana ki sum chechak nanglo Lapusona por hut government asai khilapen chokomaratum akijum naita adung arai kido don pho kiduk nai ahem to natuma phan kerap pajir damnangji pupen jangmipo niphai sir cap arni Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Sanjeev Das Japonsi Secretary CM Taro Nirola Phangchupi Hirolas Midik Lapen Diuri Ronghangatum Chelang Rapet pen Diphu Mentila Hawar Rongpli Angbong pen don trokner cap kiduk kilak araratuma phan sanghan kerap pajir dam Lason Thak Thaksi, Bokolia Irrigation Diphu Mechanical Division Executive Engineer Dorsing Ronghang, Bokazan Division Irrigation Department Executive Engineer Gautam Ronghang, Lapen Arleng Daily Abirta Alochabang Tipi Hanse Atum Akerapen, Solomon Teron Pen Ruby Togbiatum Patirpi Ponsi, Jangmipo Nipai Kep Arni, Dhansiri Constituency Parsuram Togbipen, Rongmirdan, Asang Chom Arong, Pangrum Petpen, Don Pogebra Trok Kiduk Kelap Araratuma Sang Dalilapen Jangthukera Pipo. Halabu Agriculture Asai Kamalong Asai Ki, Bobin Senarpen, Rat Asai Klembang, Jameson Teranatum, Methang Jongjung Akia Datpen, Chirungsi, Artungso Arongpen, Habjan Rupsing Hanse Arongalong, Keongdung Kidukilak, Kichomove Kijunmove, Kangchir Kelang It Araratuma Phan, Sang Dali Jangthu, Hurethe, Harsun Lapen Ingtia Kerap Pajirdamlo. Lasoa Hut, Agriculture Asai Kam Saiki, Bobin Senarpen, Corona Kesopen, Kachapajok Thekjiaphan, Koson Se Kachirok Tokpen, Kidonang Jima Putha, Rong Araratuma Phan, Clardak pen than pariteka Lason Thak Thaksi Socheng Thenta constituency ka parlo Ongdung arong along Pangrum Pet pen Don Pharoi Sirap Hokebra ke thom kiduk kelak ahem tuna tuma phan Bangkrener kep chokomar ke klematum lapen Rat Asai ke klematum Chirung Chereksi Sanghan lapen Sabon Detol heihui kerapa jodam lopusi Karbi Anglong live aphan birta nangpale News Desk report Karbi Anglong live
tang de pini prime tama bir ta ke lapon se kang tonik lo do me thak me korwang thu